Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang insyaallah pada malam yang penuh berkah ini napaturungi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri ikkeng maneng, terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan. Nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma li 'abdil mu'min man azza musaban falahu mithlu ajri." Nigi-nigi tau bertakziah, menghibur keluarga orang yang berduka, falahu mithlu ajri, yarettoi appalang pappada appalanna tau nakennai musibah. Jadi ternyata iyaro Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narekko narengngi musibah maraja, tentu maraja to pammale'na napassadiakki. Kangkanna dalam riwayat Bukhari, dalam sebuah hadits qudsi, makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ma li 'abdil mu'min idza qabidtu safiyahu min ahli dunya illal jannah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'gaga pamale warengngi atakku. Idza qabidtu safiyahu min ahli dunya, narekko walai to ripojinna ri lino. Tsumma ihtasabahu, kemudian engkai ikhlas palisui makkeda pura napattentuni Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu yang terjadi pada saya, imma gi makanjai ri seseku, yarega namajai usedding ri seseku, pura napattentu maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Yaro yaseng ihtisab. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "De'gaga pamale warengngi illal jannah, sangadinna suruga." Jadi, iyatu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala narekko nalai to ripojitta ri lino, nalai makkunraitta, nalai oraneta, nalai tomatoatta, nalai wija-wijatta, engka napassadiakki suruga ri esso munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dengan catatan engkaki ihtisaban. Aga waseng ihtisaban? Ikhlas, palisui makkeda pura napattentu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biasani timbul pertanyaan makkeda, "De' tu pale nawedding terri tauwe?" Iya. Apakah orang yang menangis itu tidak ikhlas? Nabitta sallallahu alaihi wasallam wettunna mate anakna Abdullah, Ibrahim, wettunna mate anakna Ibrahim, Nabitta Ibrahim anak dari Maria Al-Qibtiyah. Yolli ku sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, madanni anakta." Jadi gangkanna nariwa-riwa anakna, naita anakna meninggal menghembuskan napas terakhir, gangkanna tetti wa matanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mapparoto sahabat e, "Ya Rasulullah, wa anta ya Rasulullah, pekkuga carana ya? Anda menyuruh kami bersabar, ternyata Anda menangis." Nah, nateggoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro Nabitta nasuroki sabar, nakko nakennaki musibah, alena terri. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hazihi rahmah." Air mata ini adalah tanda kasih sayang, bukan berarti saya tidak terima apa yang Allah berikan kepada saya. Sining tomatoa malebbikkeng nennia suro-suro malebbikkeng ke hadir. Iyanaro gangkanna dalam Al-Quran Allah mengingatkan kepada kita, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat, wa basyiris sabirin." Berikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Aga berita gembirana? Iyanaro onna naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna hadis qudsinna, "De'gaga pamale warengngi narekko engkamu ikhlas, illal jannah, sangadinna suruga." Jadi sabbaraki. Sekarang pertanyaanna, tegai naro batasanna sabbarakengnge? Ya, biasa to itanai makkeda sabbaraki na sabbara nai, tapi manoko-nokoi. Karena pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan-jalan di sebuah perkuburan. Kuro kuburu'e mitai seddi makkunrai monro moppang ri ase kuburu'na ana'na. Kuburu baru, naoppangi kasi anakku. Maddeppe Nabitta. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Bu, sabbaraki. Makkubettoni tu pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tappa giling ero makkunrai naita Nabitta makkeda, "Macca ko tiko, taniko nakenna. Kamu pintar bicara, bukan kamu yang kena, saya ini yang kena, saya yang merasakan." Nabitta de' namega bicara, langsung salai onrongnge. Ditegur perempuan tadi oleh sahabat. "Eh, Bu, tessemoga iyaro surona Allah Ta'ala, Muhammad surona Allah Ta'ala." Tasseleng ero pemukkunrai nalellu Nabitta. De'pa namoddapi ku pintu bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maddapi to ero makkunraie. Giling Nabitta, "Magaki, Bu?" Makkeda ero makkunraie, "Ya Rasulullah, kalau Anda menyuruh saya bersabar hari ini, maka saya akan bersabar untuk seterusnya." Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamas sabru inda sadmatil ula." Abbilangenna tu asabbarakengnge ri wettu pamula-mulanna tau nakenna musibah. Kuniru tu irita sabbara'na tauwe. Narekko nalani minggu, nalani uleng, tania nasabbarakeng naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lennye mettoni ero perasaangnge. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki masalah amatengeng, tentu pada ripaham maneng makkeda ero amatengengnge anu mannessa, pura napannessa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko poleni ajalenna seddi rupa tau, de'na gaga mulle tunda-tunda, de'to mulle padioloi. Pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna pada masa Nabi Sulaiman alaihissalam, ada seorang menteri, asenna ero menterie pada masa Nabi Sulaiman, tapi engka mettoni pada masa Nabi Daud, ambo'na Nabi Sulaiman. Jadi menteri itu sudah ada, asenna Jalil Al-Qadri. Iyaro Jalil Al-Qadri sudah ada pada masa Nabi Daud, peralihan kekuasaan dari Raja Daud ke Raja Sulaiman. Nabi Sulaiman apa, Nabi Raja toi. Engka umpa menterinna, iyaro menterie yasengnge Jalil Al-Qadri tuo mupi. Pernah suatu ketika Nabiullah Sulaiman alaihissalam didatangi oleh seseorang, seorang laki-laki. Iyaro orane tuli natangnga Jalil Al-Qadri. Tuli natangnga. Gangkanna iyaro Jalil Al-Qadri nasaba tuli tangngi mitau'i. Tuli massobbu-massobbu. Setelah laki-laki tadi meninggalkan tempat, makkutana Jalil Al-Qadri. Makkeda, "Ya Nabi Allah, iga onna iyaro magatosi nengka tuli natangnga ka mitau ka sedding?" Makkedai Nabi Sulaiman, "Iyanaro sahabatku Malakul Maut." Ya. Jadi aga lo akkattana, naulle kapa lo konala. Gangkanna makkeda Jalil Al-Qadri napadang Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah, Anda mampu memerintahkan angin. Parentayakka angingnge untuk membawa saya terbang jauh dari negeri ini." Ya. Onronna Nabi Sulaiman makkukkue Palestina. Gangkanna tiwi dibawa terbang Jalil Al-Qadri oleh angin atas perintah Nabi Sulaiman alaihissalam lettu ku India makkukkue. Purana loro, pas pura loro nalettu. Lettu nakkuro engka mettoni Malakul Maut tajeng. Beberapa hari ke depan siruntuk paimeng Nabi Sulaiman siba aga senna Malakul Maut. Makkeda Nabi Sulaiman napedangi Malakul Maut, "Meloka makkutana, magiro tuli mutangngai biasa ro menterikku, gangkanna mitau laddai, gangkanna nasuroka untuk parentai angingnge untuk tiwi lao renreng mabela?" Makkeda Malakul Maut, "Iyaro naseng tuli utangngai Jalil Al-Qadri, nasaba iyaro Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala napparentaiyangnga cabui nyawana Jalil Al-Qadri ku India purana loro. Maga tosi nengka ku Palestin sibawa idi Nabi Sulaiman. Makanya iyaro tuli utangnga, utangnga, magiro nengka engka kung, padahal parentana Puang Allah Ta'ala engka ku India purana loro. Ternyata dia ada di Palestin bersama dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyaro tuli tangnga, itangnga kula Malakul Maut. Nasaba heran toi Malakul Maut, maga tosi nengka engka kue." Iyana gangkanna makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Ya. Ya Nabi Allah, pedangi umatmu makkeda, iyatu amatengengnge yang selalu kamu lari dari kematian, lari dari kematian, lari dari kematian, malasaki, maburaki, mitau laddeki mate dan seterusnya. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa innahu mulaqikum." Sitongeng-tongenna iyatu amatengengnge lokkaiko. Namun teako lao. Narekko namakku kabateng massobbu, iya metto tu amatengengnge aga senna. Kematian memang yang selalu mencari kamu, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada ripahanni makkeda ternyata kematian itu adalah sesuatu yang hak, anu mannessa, anu pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu parellu laddeki mappassadia bokong. Aga naro bokong kaminang makessing naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Appassadiako bokong, nasaba bokong kaminang makessing ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu tau'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga laing. Gangkanna wettunna anakna Nabitta, Fatimah binti Muhammad, Fatimah Az-Zahra meninggal dunia, engka tau eppa soppoi. Ali karamallahu wajhah, kemudian Abu Zar Al-Ghifari, kemudian engka dimunri dua Hasan, anakna Hasan siba Husain. Biccu mupi. Wettunna melo dipano ri, aga senna, calori, calori ga sennaro. Calori'na kuburu'e. Itu onrone pangolo anu e. Liang lahat ya, liang lahat. Tappa mettei Abu Zar Al-Ghifari nagorai ero kuburu'e. "E kuburu, atadruna man jaa ilaika, missemua ga iga poleko ya?" Napodai kuburu'e, najello kuburu, "Missemua, atadruna man jaa ilaika, missemua iga poleko?" "Hiya Fatimah bintu Muhammad." "Yang datang ini adalah Fatimah, anak makkunrainna Muhammad, padecengi batemu tarimai." Napodai kuburu'e. Napodangi tanae. Tiba-tiba ada suara dari dalam kubur mengatakan, "Saya adalah bukan tempat orang yang bermartabat tinggi, taniaka onrong to matanre abbatirenna, taniaka onrong to maegae waramparanna, taniaka onrong tau, aga senna, orang yang dihormati di masyarakat, tapi saya adalah tempat di mana orang itu berbuat baik, makanja batena makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanja to bateku tarimai." Anakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, manessa-nessa anakna Nabitta, ketika Abu Zar Al-Ghifari menegur kuburan, "Passadia alemu, anakna Muhammad datang. Pada makessi batemu tarimai." Kuburan tetap tidak memperdulikan. Degaga yaseng, namu anakna Muhammad, apalagi narekko anakna mila baco-baco. Anakna lagi Nabitta, na dipermasalahkan narekko masalai. Apalagi narekko idi yang tidak ada hubungannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Oleh karena itu, Khalifah Utsman bin Affan, Pangulutta Utsman bin Affan ketika dia lewat di kuburan, terri, selalu menangis. Gangkanna ya makkutana sahabae, makkeda, "Ya Amiral Mukminin, maga tosiro nengka narekko laloki kuburu terriki? Sedangkan ketika Anda menceritakan tentang bahayanya neraka, siksaan di dalam neraka, biasa-biasa mi. Kenapa Anda menangis ketika Anda lewat di kuburan?" Aga naseng Pangulutta Utsman bin Affan, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah wa akhiru manzilin min manazilid dunya." Iyaro naseng kuburu'e adalah tempat yang paling pertama saya datangi nanti dari tempat-tempat yang ada di akhirat. De'paga pengalamanku. "Wa akhiru manzilin min manazilid dunya." Dan tempat yang terakhir dari tempat-tempat yang ada di dunia. "Faman naja fiha." Nigi-nigi tau berhasil mola ero kuburu'e, salama ero kuburu'e, "fama ba'dahu aisaru." Berarti setelahnya itu manessa suruga. Narekko manyameng-nyameng ku kuburu'e, suruga naruntu. Ya. "Fa illam yanju." Narekko de'na salama, narekko de' naulle mola iyaro passessana kuburu'e, pakkutanana Mungkar Nakir na kuburu'e, "fama ba'dahu asyaddu." Maka setelahnya pasti lebih masessa, pasti neraka naruntu. Kemudian kalau saya meninggal dunia, narekko ditakdirkan, natakdirkan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tama neraka, de' to masedding namarigaga nasaba mega muka sibawa. Tapi di dalam kubur, di alam barzah, saya sendiri ditanya oleh Mungkar Nakir. Iyanaro gangkanna, kenapa saya menangis ketika saya lewat di kuburan? Kalau menceritakan tentang azab-azab neraka, de' to masedding namaladde. Kumi kuburu'e. Gangkanna seorang ulama fikih, al-faqih, termasuk ulama hadis, Al-Faqih Abu Laits As-Samarkandi pernah mengatakan, narekko meloki salama pole ri passessana kuburu'e, yajibu alaina an nulazima arba'a asya. Arba'ata asya. Mestiki parakai empat hal, ijaga, isalawai to empat hal. Jadi engka perlu iparakai eppa, kemudian engka eppa perlu isalai. Tegainaro nomoro seddi yang perlu iparakai naseng Abu Laits As-Samarkandi. Yang pertama, ipadecengi sumpajatta, sumpajang lima wettutta, makkutoparo paimeng sumpajang-sumpajang sunnata, termasuk sumpajang wennitta. Iparakai, taro makessing. Nasaba iyatu sumpajang lima wettutta kewajiban. Wajib. Adapun bonus-bonusnya, gella-gellanna, arlojinna, cicci-ciccinna, iyanatu denre sumpajang-sumpajang sunnata. Iyaro sumpajang parellutta hanya untuk menutup aurat kita. Nasaba kewajiban. Itaro makessing, ijagai bateta massumpajang. Ijagai ero lima wettutta, ijagai sumpajang Jumata. Kemudian ijagai ero sumpajang-sumpajang sunnata. Pamakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah." Nigi-nigi tau, amal yang paling pertama nanti dihisab di hari kemudian, iyanaritu sumpajatta. "Fa in saluhat saluha sairu amali." Narekko makanja sumpajatta, makanja maneng sininna amala-amala laitta tarimana. "Wa in fasadat," tapi narekko masolang sumpajatta, "fasada sairu amali," masolang maneng sininna amala-amala laitta. Maega sumbangatta ku masigie, bakketelluki mallalisu menre ri tana mapaccinna untuk melakukan ibadah umrah, lisuki de tamassumpajang, masolang nilai ibadata gara-gara sumpajatta. Yang pertama. Yang kedua, engkaki jagai sidekkata, sekketa sidekkata. Naseng Abu Lais As-Samarkandi. Iyanatu gangkanna maega tau narekko meninggal dunia banyak keluarganya yang kasih masuk di masjid. Pattamai sumbanganna almarhumah, pattamai sumbanganna almarhum. Magi nengka? Nasaba melo toi runtu tappere ilalenna kuburue. Nasaba iyatu ada satu riwayat, walaupun ini agak lemah riwayatnya, makkeda iyatu kuburue lalenna sessu siwennie bakke lima gora. Salah satu di antaranya iyaro nagorangeng iyatu kuburue makkeda, "Saya adalah tempat yang kotor, appassadia memono tappere. Tappere pani makanja itu passidekkata." Engka lima, salah satunya itu. Ya. Gangkanna ko engka tau mate biasa disedekahkan nasaba melo toi napantaji tappere matu ilalenna kuburu'na. Iya. Ini yang kedua. Yang ketiga, engkaki jagai iyaro denre baca koratta. Ijagai baca koratta. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an." Baca itu Qurangnge, "Fa innal Qur'ana, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Nasaba matu itu Akorangnge datang pada hari kemudian menjadi penolong bagi orang yang selalu membacanya. Jadi nappa tu ku kuburu'e natolong memeng itu tau baca Korangnge. Nappa ku kuburu'e natolong memeng. Jadi lagi-lagiang baca Koratta. Jangan membaca Al-Quran hanya pada bulan Ramadan saja. Tapi mannennungeng. Nasaba makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali indallahi adwamuha wa in qalla." Amala paling napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu mannennungengnge, wa in qalla, namu ceddemi. Ceddemi amala'na, tapi iyatutturo tuli najama, tania wajie iye, sunnae. Iyatutturo sangi najama, gangkanna liwe napujinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam Al-Quran Allah menjelaskan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin." Masa orang beribadah kepada Allah, tania makkeda, "Lettuka umur sikue, lettuka umur sikue," tapi gangkanna kame lino. Gangkanna narapi yasengnge amatengeng. Ini yang ketiga. Yang keempat adalah padecengi tasbita. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Terutama la ilaha illallah. Nasaba iyanatu mappattentu matu resso ri munrinna wettutta agasanna menghembuskan nafas terakhir. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau cappa lilana ketika dia hendak meninggal dunia mengucapkan la ilaha illallah dakhalal jannah, tamai suruga. Itaroi malewe, itaroi malewe, nasaba ini perlu latihan. Dena makkeda, lopa matu mate nappaka latihan. Tidak seperti itu. Ye barai paggolo, narekko engka tau de nabiasa maggolo, tiba-tiba napedangi pelatih, pelatih patama toka maggolo. Loka mantaji striker, iyapa matu maccetak gol. Akkeda pelatih, na de tu nengka witaki latihan, kupai laleng latihan. De naulle. Mesti dia harus latihan dulu, latihan dulu baru bisa menjadi striker yang handal. Makkuto para pengucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selanjutnya, ada empat hal yang perlu dihindarkan, isalai. Naseng Abu Lais As-Samarkandi. Yang pertama adalah engka laloki salai iyaro belle-belle. Yaitu belle-belle biccu. Sesuatu yang biasa saja menurut kita. Gangkanna makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal kazib. Fa innal kazib yahdi ilal fujur, wal fujur yahdi ilan nar." Hati-hati dengan kebohongan, iyatu kebohongan naseng Nabitta, biasa mi tu muaseng, anu biasa mi. Biasa ki, ya, mabbonga-bonga ki, mabbelle-belle. Tapi makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, karena kebiasaan itu menunjukkan kita jalan kepada kejelekan, keburukan. Wal fujur yahdi ilan nar, dan keburukan itu menunjukkan jalan kita untuk masuk ke dalam neraka. Yang pertama. Yang kedua, aja laloki nengka mabbali bella. Mabbali bella. Ipassasa antara si A dengan si B. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata nammamun." Tidak masuk surga orang yang selalu melakukan balik bella. An-nammam. Namimah. Ya. Adu domba ya, adu domba. Ya, namimah adu domba. Kemudian, yang keempat yang perlu kita jaga, naseng Abu Lais As-Samarkandi, iyanaritu cappa temeta. Yakko puraki teme, ijagai iyatu cappa temeta. Apa biasa ladde tu nasaba pabbere jamaki, biasa tappa sementara teme mupi, kamai masigie. Tappa meloki lellungi ero berejamae gangkanna, engka mupa melo messu, ipattama lamarupu, napaki lellungi berejamae. Padahal ketika iyaro barangnge engka mupa napessu cedde, de gaga nilaina sumpajatta berejamata ilalenna masigie. Iyanaro gangkanna napatigaki Nabitta, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Istanzihu minal baul, fa inna ammata azabil kabri minhu." Jagai lalo iyaro cappa tememu, iyaro tememu narekko puraki teme, fa inna ammata azabil kabri minhu, nasaba masahoro tauwe kebanyakan umumnya, andai kata engka 10 to isessa ilalenna kuburu'e, engka asera isessa gara-gara cappa temena, kemudian satu disiksa gara-gara yang lain. Fa inna ammata azabil kabri minhu, nasaba masahoro tau icalla ilalenna kuburu'e gara-gara iyaro de' najagai cappa temena. Ini ada empat hal yang perlu dijaga dan empat hal yang perlu dihindari narekko meloki salama ri passessana kuburu'e menurut Abu Lais As-Samarkandi. Terakhir, engka lima pappasenna panritata narekko nakennaki musibah seperti ini. Yang pertama, naseng panritata, aja laloki nengka maddanna-danna. Ketika kita mendapatkan musibah, ajaki nengka manenna-nenna, maddanna-danna. Apa? Danna-danna. Ya, manenna-nenna. Aga rasa manenna-nenna? Memperlihatkan rasa ketidakpuasan terhadap keputusan yang Allah berikan kepada kita. Tania teri, itu teri fitrah. Itu menangis itu bukti bahwa kita cinta kepada orang yang meninggalkan kita. Yang nacecce agamata adalah manenna-nenna. Bettuanna mengucapkan kata-kata yang seakan tidak setuju dengan keputusan yang Allah berikan kepada kita. Makkeda, "Eh, Puang, magi mupakkuladde'ka, Puang, karo anu matoai manengka anukku mala malolo mupi kasi, magi tania ro bali bolaku ittana na malasa 75 taung umuru'na de'pa muale, Puang." Itu aga rasa manenna-nenna. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-mayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi." Iyatu to mateta ricallai ri kuburu'e gara-gara orang yang di rumahnya melakukan niyaha. Aga rasa niyaha atau nihaya, manenna-nenna, memperlihatkan atau mengucapkan kata-kata yang seakan-akan tidak setuju dengan apa yang Allah berikan kepadanya. Ini yang pertama. Yang kedua, naseng panritata, aja laloki nengka salah kapang. Biasa ladde tu idi ku kampongnge makkapang-kapang. Wih, kasi nakko wite matena Muhammad, nakko wite passumpajanna wettunna melo mate sessana. Ai, anrasanna ro. Neraka kapang. De' naweddikki salah kapang. De' naweddikki salah kapang. Mestiki selalu berprasangka baik. Makkedawi kasi, oh, anu, wettunna melo mate makkanjara-kanjara, oh, wedding jaji ipitaiyanni onronna ku suruga ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil jannah." De' namessu nyawana iyatu to mateppe'e gangkanna ripitaiyangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala onronna ku suruga. Jadi narekko madanni tu tau, engka manenni tu rita. Engka manenni rita. Narekko masessa-sessaki ri lino, berarti rita napitaiyanni passessa-passessai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko makanja bateta makkasiwiang ri lino, napitaiyanni sebelum kita meninggal dunia, sebelum madang. Napitaiyangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala yakhruju ruhul kafir hatta yara makanahu finnar." De' naicabu, de' namessu nyawana iyaro to kapere'e gangkanna ipitaiyangngi onronna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ku neraka. Bahkan dalam riwayat lain, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu to mate narekko mateppe iyatu to mate, narekko itaro mopi ku bolana gora-gora itu, cuma de'ga to mangkalingai. Aga nagora iyaro to mate makkeda, "Tiwina, aga pi mutajeng?" Magi nengka gora makkeda to mate, "Tiwina, aga pi mutajeng?" Ya, nasaba pura mettoni ipitaiyyang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nyameng ri kuburu'e nennia nyameng ri suruga. Berbeda sebaliknya dengan orang yang melakukan kemaksiatan, kejahatan, de' nelo mengkalingai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng makkeda tu tomate narekko masala-sala tu tomate, "Tajo lo yanu. Tajo yanu. Tajo yanu. Matupi, matupi, bajapi, bajapi," magi nengka nasaba ipitaiyanni passessana ku kubur. Dia sudah lihat sebelum dia meninggal dunia. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kedua. Yang ketiga, aja laloki nengka caci maki tomateta. Namuto iyaro tomateta pasala. Namuto iyaro tomateta andai kata engka lennye sendala ku masigi, pasti alena malai. Tapi ketika dia meninggal dunia, jangan dicaci maki. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu." Jangan kamu caci maki orang yang sudah meninggal, nasaba sitongeng-tongenna ero tomateta selesaini urusanna ku lino, urusanna mani sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada hak kita sebagai manusia untuk menghakimi orang makkeda neraka ko iko, suruga ko iko. Tidak, tania bagiatta ero, bagianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naulle irita tabe kutu mattongka botolo, mattama ku neraka matu iko. Belum tentu, siapa tahu tobai. Siapa tahu idi passempajangnge ternyata leppa, tutta melo mate, tappa leppangi kuro coba-coba to yolo, metta de nengko coba-coba, maga metto rasana. Itongkanna tappa mateta. Macilakaki, nakennaki su'ul khatimah. Kemudian yang keempat, yang keempat, narekko engka inrenna dibayarkan. Itulah hikmah daripada takziah. Banyak orang yang datang. Salah satu hikmahnya adalah agar keluarga yang meninggal menginformasikan kepada masyarakat siapa tahu engka inrenna. Iya, katu biasa narekko meloni dikubur atau pura dikuburu, jangan sampai ada almarhum atau almarhumah engka inrenna, tolong disampaikan kepada kami, nanti kami akan bayar. Manengka perlu iwaja, makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Nafsul mu'min mu'allaqatun bidaini hatta yuqda anhu." Iyatu nyawana to mateppe'e, to mateppe'e tania to kafir. To mateppe'e mu'allaqatun bidainiha. Tagattung-gattung antara langit dan bumi. De'pa itarimai appalanna gara-gara utangnya, hatta yuqda anhu, sampai utang itu dibayar. Jadi waja inrenna ko engka. Yang terakhir, perbanyak mendoakan, nasaba de'na tu gaga natajeng to mateta sangadinna idi pallodongetta, idi tau tuae. "Idza matal insan inqata amaluhu illa min thalathin." Dalam hadis lain makkeda, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin." Sadaqatin jariyah, passidekka mallari, bettuanna sedekah yang selalu bermanfaat, pappada narekko selama masigi'ta ipake massumpajang runtuki appalang, narekko engka bujung yassidekkang selama napake waena tauwe, runtuki appalang, engka tanata yabberang untuk jalanan umum, selama orang pake jalanan itu, runtuki appalang, iyaro sidekka mallari. Kemudian yang kedua, ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang dimanfaatkan. Ya, bangsana gurue. Ada guru yang mengajarkan, ataukah idi indo'na ipagguru anakta massumpajang. Setiap massumpajang anakta, setiap kita dapat pahala. Ipagguru anakta mangaji, setiap mangaji anakta runtuki appalang. Kemudian yang terakhir adalah waladin saleh yad'u lah. Anak-anak yang saleh yang selalu mendoakan anaknya. Iyaro namakkeda Nabitta waladin saleh, de' namakkeda ibnin atau banatin, de' namakkeda anak oroane saleh atau, nasaba walad dalam bahasa Arab itu bermakna umum. Walad bisa jadi anureta, bisa jadi orang-orang yang menganggap kita orang tuanya, termasuk manengi walad asenna. Makkuniro kapang ulo rampeakki, naware napabarakke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lori di maneng, terutama kepada saya sendiri sebagai pembicara. Kalau ada kata-kata yang salah, mohon dimaafkan, karena saya adalah manusia biasa, yasengnge rupa tau onrona mattoha atassalangnge nennia atakkalupangnge. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan, untuk lebih berkahnya, mabarakkai narekko doa kita dipimpin oleh orang yang biasa memimpin menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda ni lainna. Beda lima. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم